Ah cazzo ma i cosi, oh figa questo, Demi, Demiang, Demiangsk, Demiask, non è bruttissima ma anche bellissima, sono le mappe interessate comunque questo cod, mappe mappe E' che non lo ho preso E' che non lo ho preso via vabbè tutta la mia fanculo non so perchè non l'ho preso vabbè c'è già campione tra le richieste con gli LMG bello questo e vabbè famasci perchè non l'ho preso eh sta piazzato quel pezzo di merda come fasmofobia troppo bello non ho sentito il nominale è da dietro dietro mi pare da dove oh no vabbè tutti i camperati sali non sale adesso è stata lì va qua a me li vado più che cazzo è da lì ho qui siamo in svantaggio ah ecco siamo in testa bello è troppo bello eh intelligente tizio ma non abbastanza nelle case questo sta qui sotto sta che palle però regà svegliatevi però non potete stare sempre a camperare e far vedere la gente sopra guarda vedi poi mi ha ammazzato a terzo in buro io ho pazzito scoglione pezzateva il galletto dove E l'ho presa, l'ho presa adesso Easy, easy Ma fate nascere lì vicino Ci stanno mettendo a sopra Gioco di merda Da dove? Dalla casa Teniamoci stretto il vantaggio Adesso già faccerò più qua L'hanno provato Oh È furbo In realtà non me lo aspettavo a venire da lì Però È da dietro pure Però che cazzo sono fatti di spawn Su sto gioco, raga? Non lo capiremo mai È mezzo l'alga pure No, era uno quello Guarda Non mi ha preso a me Sembra di essere giocampati a Fidesz in questo momento Ha postato sulle case Pesantissimo Questo è pesante No, no, no C'è qui Eh, va però Non l'ho visto Con che cazzo Ormai era quella lì Ma vai a cagare I miei compagni miei Guarda che cazzo fanno Sì Che bellissima serata per starsene sui tetti Da tutte le parti E' andata male zio Quando sai fa mai c'è conto è così Mi dispiace No Messioni scarse Alzate a fine le munizioni L'ultimo colpo Metti due Ah, questa è bellissima Grazie, chi mi ha votato Tre grandi Grazie mille Vabbè, con quella killcam lì è doppia Così a caso Grazie mille